Young Wives Movement now presents to you Real Talk with Young Wives. Remember, there is absolutely nothing new under the sun. Join us in this week's episode to find out what is your position in your own marriage in accordance to God's word. And always remember, we are married for life. Manipulise mangcwele egameni likaYesu Kristu umfeli wethu umani basiphile sahlangana apha namhlanje. Today size ngomba kaTitus chapter 2. Amen. And before ke ngigqithise kumele ngibulise manje sifunde esi scripture just briefly. Abantu sizosazi sonke siku Titus chapter 2 iverse yethu ngo-3 kuya ku-5 apha kumi ithi, likewise teach the older women to be reverent in the way they live, not to be slanderers or addicted to much wine, but to teach what is good. Then they can urge the younger women to love their husbands and children, to be self-controlled and pure, to be busy at home, to be kind, and to be subject to their husbands, so that no one will malign the word of God. Amen. Amen. Manqale kuwe mama. Apha kuyakwazi lilizwi esihlala ngalo. Yes. Manqale apha kuba inoba kwathini ngokuba wayethetha esi scripture for young wives. Amen. Mandibulise mamasikazi abahle ngelihle gama lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Esi scripture uba uzosiveza apho kukhona ingxabano ne-divorce kwi-society esiphila kuyo. Yaye yaba ngumthwalo ke kum leyo ukubona abantwana bethu bedivosa bedivosa beseneminyakana nenyakana emtshatweni. Yandihlala le nto yoba ikhona into emawenziwe apha mayenziwe okanye ikhona into enolungisa le esisimo sebhekene naso. But ndaye ndimcela uThixo intoba Thixo sithini na ukwenza okanye sithini na ukulungisa khona ukuze icebo lakho libe ngumtshato. Because wena umuntu xa umfaka emtshatweni awumfaki into yoba phinda phola, umfaka uzuthi aba babini mabangahlulwani. So ithini le yoba ivele ngokungathi ifashion ye-divorce. And apho kumyaba ngumthwalo kakhulu kuxa ke ngokwabantwana nanibagruma kwa-SEO ndibagruma ndibafundisa ukuziphatha ngobuntombi. Now bayamthanda uThixo apha ebuntombini babo bambona uThixo enguThixo ephumelelisayo intombi ithi iphumelele. Now xa sekufika emtshatweni aqamalala zingxaki. Umntana akayazi into yoba makathathe intoni adibanise nantoni. Uyayiva? And akakwazi nokuyixela, akazi nokuyaxela because akayazi into yoba apha emtshatweni kahle kahle ithini into xa unengxaki. Now ke ngoku ufumanise uba ke ngoku umuntu akarizalthele kwi-divorce. So yanditya ke le nto yoba Nkosi yam ndidibana nalo mntana within 3 years asemtshatisa lo mntana sekedivorcile. Ngathi Thixo wam masithini na kule nto. Uba wonke waveza esi scripture wathi oomama bakhulu mabafundise oomama bancinci. Wavele nje waveza that line. I go straight to the Bible. Ndayifunda ndayi-analyze. Xa ndiyifunda ndifumanisa tyhini yonke into engumfazi ilapha kwesi scripture. Yonke into yomfazi neba uyayenza emtshatweni ilapha kwesi scripture. I'm like, oh, singomama bakhulu sinoxanduva. Eloba sititshe le generation engenayo emtshatweni ingene isazi into yoba apha emtshatweni kahle kahle so that is why ke ngoku uzawufumanisa uba kwiinto zethu zonke zika-young wives uyavela laa Titus. Kwa-young wives lo uphuma phaa kulaa Titus. Younger women, young wives. Amen. So uvela kanjalo
Amen. Yo, malibonge ngale Nkosi. Amen. Yabuhlungu mama uyibalisa. Masizise ukuthi makhosikazi thina aboyanga wise. Amen. Apha scripture sithi likewise teach the older women to be reverent in the way they live. And this is apha kuthi, what does it mean to you mama Choko Nkapa? Alright. Mandibulisa nami makhosikazi sisahlangene ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Usaqala ivesi usathi older women. Okokuqala into that mina eyangiphakamela ngisafunda nje the word older women, that we should not automatically, because of age, sicinge into yobana because this person is older than me, ifuna ingabi controversial ke lento ndisayithetha, but in the context of the Bible, when we are saying an older woman in this context, we are referring to the level of maturity. Yes. Because I can be older than Mama Dodo, can be older than you. But if man is saying about the level of maturity in this specific subject, it is not in par. So, lendo ke ndiyithethayo ke iza ke ngoku ku the next word eliza kuthi reverent, that as an older woman, wena that you consider yourself as an older woman, as bandisisho yobana it is not your age, but what makes you, what qualifies you to be an older woman is your character. It is what you produce outside. You can have a woman of 30 years of age, ube no woman in 50 years, but ufumana is saying the level of maturity of that 30-year-old supersedes la lowa una 50 years. Le nto ke yenziwa yintoni? Izawubuyela to into ebesimane siyithetha kakhulu kwi-first episode of lo chapter. Besithe phaya umtshato yintsindiso. So le nto izawuphinda ibuyele kwintsindiso into yobana this level of maturity yintoni? This level of maturity is related to wisdom. Zikhona ke izinto esiye sithi ubani uwise, uyabona, sijonge nje ke ikhola nto yobuyemveli. Bana uwise ingqondo yemveli, uwise ubabes ingqondo yemveli. But apha we are in the ministry of God. Sikwinto kaThixo, asihambi ngemveli, asihambi nge-level of our education and everything else, but sithetha ke ngokwensindiso, ngokwendlela ozisondeza kuyo kuThixo. Iye ke ngoku, iyephi ke ngoku sizawubona ke, but esibayixesha lihamba sizawubona into yobana ezibana kuthethwa kwesi scripture ithetha ngalo older woman, izawuhamba iyobetha kuGalatians 5. Sizohamba siyohlala kuGalatians, as well as Galatians 5 verse 22 to 23, which is the fruit of the Spirit. Ngoba kahle kahle xa sithetha nge-reverence, which is the first characteristic of this older woman, it's like ishwangathela it is part of the fruit of the Spirit. Xa ujonga esiXhoseni, because ke ngoku imnandi into yeBhayibhile, because ujonga kule version for a better understanding. Ithi enye iversion isidima, omama abakhulu ithethe ngesidima. Kwenye ke ye-seminars sasikhe saya kuyo yakwa-Young Wives, umama wayethetha ngesidima, i-illustration wayeyenzile, waphakamisa omama abayi-2, wathi xa ujongile ngeliso lenyama ngomphi umama onothi unesidima. But the point that the speaker was trying to put across, it is that
it is not something that you can see Yes. at face value that unesidima uMamudlongo because older automatically older than uMamudodo. Esahleli phansi uMamudlongo noMamudodo bengekathethi uthi automatically nguye onesidima uyabona. Zizinto nje superficial ezo. But it is the character inside. It is how you walk into a determination into yobana. Are you this older woman that not just because I'm older, so therefore I qualify automatically. Okanye the way that I appear, appearisha ingathi land because kaloku njengoba isisho sathi insindiso ingaphakathi nensindiso xa ubise abantu abayithuphayo uthi ngomntu osindisiweyo abenqabile uthi ngomntu osindisiweyo. You cannot tell mana ngomntu osindisiweyo because ingaphakathi lento. So lento ke ngoku ingaphakathi because ingaphakathi lo muntu asilazi. Lento ke ngoku ingaphakathi lena ke ngoku iye ke ngoku ibonakale as you continue ukuhlala nomuntu okanye umuntu as continue ehamba ubona bana okay lento iphuma emlonyeni how the person carries themselves izinto that they are willing ukuzi-entertainer and not entertain. Zizo ke ngoku ezithi ke ngoku in my own understanding bana this is an older woman. Yiyo lena kuthethwa ngayo. Amen. Mama utyabona uthethe kwavotela sisini and uzanenye ke kulomba ngoba because ithi le older women must have reverence. Watsho sisidima. So nyani ke at face value mna ndicinga kwamba i-older woman because we're talking about somebody who will model umtshato xa sisithi an-older woman. So really even before you said it khange ifike kum into yobana nyhani u-older woman unako uba tricky because kwenye icase older woman it can be a younger wife. Yes. But ngokwe-lifestyle ayimodelishayo. Yes. Umodelisha isenzo of an older woman. Something wenza iprint umntana oyikopa. I appreciate that point nyhani. Mandize kuwe Mamudodo. Wena ngokunokwakho what does it mean to you? Lento of a reverend woman. Bacele ndizibuyisele igama likaYesu Kristu. Amen. Umfazi unesidima. Ndaye ndaziqonda mna ngoku ndandisathandaza kuThixo ndisithi Thixo ndicela undithumele abantu abanondifundisa ukuba ngumfazi kuba le nto kuthiwa ngumfazi andiyazi. Ndanditshilo kwi-episode yokuqala. So ndandibona ukuba isidima sikho apha kum. But ndandingakacacela ukuba kufanele ukuba sinjani esi sidima because siphila elizweni apho uboniswa lilizwe umfazi kufanele uba unje. Kodwa ilizwe alikusikwe iBhayibhile umfazi kufanele uba unje. Ikuxelela ngezi-standards zelizwe, world standards. So ndabona ke ngokuba andizifuni ezi worldly standards because azindisebenzeli apha. Kuba kuthiwa hayi masibe romantic, hayi ezinto zi-worldly zonke. Ndabona ukuba no kuba masinxibe kanje so that we entertain our husbands. Ndatsho ndathi those are not working for me. I have tried them, they are not working for me. Ndicela Thixo undiphathele umuntu ozokundifundisa ukuba ngumfazi onesidima. So uThixo njengoba endipha ke ngoku the young wives ke ngoku that will teach me ezi zinto. UTitus wami eske wayibeka yonke ukuba fanele unje umfazi. Laa nto yokuba ngumfazi onesidima abangcwele uyatsho usisifazi ukuba ayizi ngokudala because in just a short space of or less than a year umuntu uyakwazi ukutshintsha apha kuwebsite umbukele transformer from being a wife to being umfazi onesidima. Umbukele i-lifestyle itshintshe completely. Ubone isandla sikaThixo simtshintsha umuntu to be that reverend woman. So u-reverend woman lowana
yilena siyifumane elizwini asiyifumane elizweni. Lena ngithethwa ngusisifake sithi i-fruit of the spirit uyibone isentwini. La fruit of the spirit bangcwele ichaza into engaphakathi kuwe, ichaza isidima sakho sigcine kuKristu Yesu kuwe ngaphakathi. And ke ngokuya manifesta ke ngoku naturally as a kindness, as a life, as a ngumfazi onesidima lowana ozoveske amodele ubufazi bakhe in a godly way. Engakhange aphilele neBhayibhile bamncane. So that to me is how umfazi onesidima personally in ubanjeyana. Amen. Amen. Oh, wow, thank you, Mama. Amen. Iphakamile man le conversation. Iphakamile kakhulu nje as banithethe amaphostoli ndizama ukuzibrisa uba when mina I got married wayekhona no older wife owaye ne-dignity okanye mna coming into umtshato. Did I even have this thing in mind? Really, we thank God for young wives because in the absence of young wives, asitsho into yoba uThixo bengenophakamisa abanye omama, even namabandla, because it's the responsibility of the church. Qha ayikho i-chance yezi zinto, if you are being honest. Nabani na ifuna ke ayicinga into yobana ngoba semandleni ninalo na ixesha lohlala nomama abakhulu balifundise ilizwi. Uyayibona? I-absent because sikhona nyani isidingo soba umama ngoba uyakwazi wena mama Mtshokolo kule nto ithethayo ucinga fanuba wenza kakuhle ngoba iminyaka ehamba usemtshatweni kanti awunaso isidingo. Uyayibona? Ngoba sitshilo nyani kula first episode into yobana sitshate sine-ideas zethu zasemtshatweni. It may be that we never had le nto yesidima uba injani. Mhlawumbi kum mna isidima it was uba ndingumfazi onesidima xa ndimsatisfy umyeni wam ngazo zonke iindlela. Yebo, if yena ufinish into yobana uyazi ngomba isifuba unomfazi then ndinesidima. But i-well live you leyo because uba une-expectation ukuthi singamakhosikazi mandise apha kuwe mama uyiqumbele iphakamile iphakamile. Yazi komanda umamela ndisiva apha kuni ndingathi mna reverence in behavior of a godly woman nomfazi oyikuThixo number one, because you cannot ube neza fruit of the Holy Spirit ungaqalanga yiyo le nto isiqalo sokoyika uYehova ubulumko iphinde kanti umfazi uyakha indlu yakhe uyakha ngantoni ngobulumko. So iveza laa nto ethi umfazi kumele uba abe ne-wisdom of God and uyifumana phi okokuqala? Uyifumana kuThixo laa wisdom. So kufuneke amoyike uThixo umfazi ogodly umfazi oyikuThixo. Umoyika njani uThixo? Umoya ngoba indlela ozipresenta ngayo ebantwini okanye indlela ozipresenta ngayo emtshatweni ngendlela oyiyo ngayo iveze ubuThixo. Umntu xa bejongile abone uThixo kuwe. Laa nto ethi indlela othetha ngayo uthetha njani nabantu. Yeva ufumanisa bakhona omama ufuna ungumama wangokrwada uphendula nakanjani, but xa umjongela umama unosidingo xa umjongile indlela but niphume emlonyeni ikrwada. So that means akaphekanga ngaphakathi laa mphakathi bethetha ngalo uvava. And xa umoyika ke ngokuThixo uba nento yothi bawo emlonyeni yam bekumlindi umoya oyingcwele akufundise into yoba into oma uyithethe mayakhe mayiphilise ungumama omdala. So umama umakaphile that reverence in behavior ngumama umakaphile ubungcwele besikhe sayihighlighta ke naphaya kula first episode into yoba njengoba ubuphila obubungcwele nje ubuphila inside out. Yes. Uyayazi ndinento ethi you cannot hide yourself ebantwini.
uhamba uvele vavu. Hey, Jesus. Especially umuntu ongumama, you cannot hide yourself ebantwaneni bakho, umyeni wakho. Iphumele ke ngaphandle kwe-society, your character. So uThixo apha ubhizi necharacter yomfazi. Intoba umfazi lo omdala icharacter yakhe mayifane noKristu. Kahle kahle. Ilapha intoba mayifane noKristu. Because the holiness is God himself. God is holy. Amen. So iphinde ke ngoku ihambe ithi even nendlela onxiba ngayo mayirepresent uThixo. Amen. Asizoyifihla bazalwane, indlela onxiba iyakuveza uba who you are. So ungumama omdala represent the kingdom of God, represent the marriage. Intoba ungumama funeka ube nesithili esinjani nendlela onxiba ngayo izikise uThixo. Amen. Ezi zinto bendizithetha nje uba indlela othetha ngayo indlela inside iphumela ngaphakathi, because awunonxiba fani ingeqala ngaphakathi iniqala ngaphakathi. Yes. And ngongcwele abonisayo uba ngoku ufanele unxiba lena wena, unxiba lena wena, yeke lena, uyayibona? So ungumama omdala iba yi-example koomama abancinci. They must see into yoba umama omdala uphila njani, okanye umama onoyesu emtshatweni uphila njani. Because it's all about into yoba apha emtshatweni siphila njani singomama. Amen. Yes. Oh, Banze, inkulu. Inkulu, siyabulela uba sithethile about the godly woman. Isidima kabanzi. Safikelela ke ngoku xa igqitha le verse ifikelele kuSlendana. Make ndimfunde ke uSlendana. Slandera involves speaking ill of others, gossiping, spreading harmful information, whether it is true or whether it is not. Kuthiwa umama omkhulu makangabi sislandera. Mandize apha kuwe mama mkhulu. Ubona njani umama omkhulu kulo mba of slandera? Inzima ke lena iphathi kaSlendera because ile phathi nyani ichitha amakhaya amaninzi. La phathi umfazi if uye wavumela waba siSlendera nomyeni uyoza angathethi nothetha nefamily yakhe, axabane ne-siblings, axabane ne-friends, axabane nantoni because of the slanderous wife of his. Kuba slanderous wife yisidi embi erotten ebolileyo ithi isaqala ukutyalwa ayizochuma ayichumi nje yona ibolile ibolisa nomhlaba lo around izinto ezityalwe ecangwayo ziyabola. When you are a slanderous woman, ndiyathanda uzisa ke ibe yinto personal experience. Xa sitshata bangcwele sitshata sinala mindset yokuba lo kanene kuthiwe emzini ziyashuba, uthi yeyi noba ziyashuba nyana apho ndiyakhona, fika sowune-attitude yokuba ziyashuba apho, fika sowune-idea yakuba hayi bazanditreata bad apha because uqeluva abanye abantu besithi utrithwa bad kulo mzi. Awubi nayo wena nalaa nto ithi hayi wena uzawufika ube ukhanye clumsy if unjalo. Uyayibona? Ndandike ndatsho ndisebenza esaluni komyusisi esithi yo hayi umamazala nana asoze umamazala mna ndimnike even the time of day ubathethe nam kanjalo. Ndithi but uthi sisusinsiwe ndandingekabi nayo personal relationship noThixo back then, but ndandinala relationship yokuba ndikhulele kwifamily enjani, ndikhuliswe kanjani ngabam oomama, ndibabone bebathanda kanjani oomakhulu bam abantu, la humanity. It was implanted in me ukuba awuzukuhamba xa uphixanisa kule mizi, hlala endlini ungahambi ubutha uba ngumgogozi kule mizi, uthatha iindaba zapha uzizise endlini yam, uzotyhuma indlu yam ngeendaba zaphaya. Hlala apha endlini ubukela iTV
So mna ndandiphendula from that stance yokuba ndikhule kanje. Sithi no kaloku kufuneka ufike ukukhanya kulaa mzi. If lo mntu utreata kanjalo wena awukwazi nasani umthi nje nge-gift, umthi nje ngomenzela ikutya okumnandi umthini. Laa mntu uhleli naye nje 2-3 days uyahamba nomyeni nakho niyohlala khona niyohlala khona. So why would you have la negative attitude? At that time I did not even know ukuba ndizawutshata banxele. And when I got married ndaba nalaa nto yokuba Thixo inoba umtshato ke ngoku wenziwa kanjani, how can ndizohlule ezinto kuthiwa ngumtshato wam ndim nomyenam, umtshato usemtshatweni udilishana nee-in-laws. How do I become a wife? How do I become a sister-in-law or a daughter-in-law? How do I become a mother? Ndingahambi ngokuba i-relationship yam nomyeni intle ndizohamba ndiyoba nice kokwabo. Ndingahambi ngokuba hayi i-relationship yam nomyenam kumnandi, it's all rosy, ndizawuba nice ebantwaneni. Uyayibona laa nto? So laa nto yokuba slanderous ke ngoku yilaa nto uzowuthi umyenakho xa enento e-positive afuna uyenzela ifemily, uthi wena awukaqali nalapha endlini. Uyaphi ungekaqali nalapha endlini? Uyazibona iikhethi zalapha endlini. Slanderous woman, poisonous woman. Uthi umyenakho esithi eyi ndibona umntakabani akanazihlangu bendibawela umnantuka wesiding yakhe mhlawumbi for example. Uthi wena owakho akanajakethi bendiyicele last week ijakethi. Slanderous woman, slanderous wife. Ufuna ukuplanta isidi kumyenakho yokuba sukuba ne-humanity yokufuna ukuncedisa kwemizi. Not even jonga apha kwakho qha. Awunayo wena nalaa nembeza yokuba no man mayibe ndim this time who is reaching out enze inzame to provide for aba bantu umyenakho aqhela uprovida ngabo. For example, uba slanderous yilaa nto yoba I used to see umyenam aphume endlini ne-apiro okanye aphume nesonka. Uzasithatha esandleni andikwazi nokuyaphi lesisonka. Xa efika ezolo sinofika ningumntana ome phaya ezolo ofuna ukutya phaya okanye akhangele whatever he has. And I noticed ukuba no more when there's something wrong with me because mna ndihamba nalo myeni akho ukuthi thipu ndingumfazi ndingumzali ukuba mandikhe ndenze something for lo mntu. Ndiyambona lo mntu wenza le nto most of the times xa sihamba sobabini. Nakhona nento ethi thipu ingaba mna ndiyintoni ke ngoku xa ndingazumakha le nto ayenzayo lo myeni, xa ndingazukwakha le vision anayo lo myeni, because that is a vision anayo. That Thixo change this evil heart of mine because it is evil. I cannot see my husband doing good mna ndihlale ndisonge isandla. What am I if I am not my husband's helper? That is slanderous woman. You would think into ezawuphuma emlonyeni qha even nezenzo zakho, because iphuma emlonyeni imanifeste isentliziyweni, imanifeste emlonyeni iphume ibe zizenzo. Izenzo zakho should show ukuba you are not a slanderous woman. So ndizayibeka nje Jesus. Nkosi yami ayatsheba. Ayaphakama yaphakama indaba. Makudodo uhambela ngolunye uhlobo engakhange icingele yenza umuntu abele homework. Yenza umuntu abele homework ukuba after all is said and done, xa u-introspect. Ngoba also I think mhlawumbe nixesha kuba sikolo we have a habit of judging ilizwe according to our standards. Xa ujajayo masona always you are in a better standing. Yes. So yeyi moyo engcwele siyavuma silungise. Into ithethayo uba nyhani even wena endlini unguwe nomyeni wakho kule nto kasilendana ityebile le nto kasilendana ngoba yeyi madoda ndiziva ndixakwa nyhani inamandla mandize kuwe nomtyoko ndisaxakeke ndinjani yaze yatyeba indaba.
So what I'm gathering ke ngoku into yobana if we continue with this characteristic ke ngoku uthethwa ngayo alo slanderers, kahle kahle this is a cancer that if ayifikeleli kwinqanaba lokuba itshiswe, that can spread. And ke i-cancer ngokokwazi kwethu, it is deadly. Yeah. So kahle kahle, if I am this woman obekiweyo strategically by God kulo mzi, uThixo ebethe kuGenesis Qhamane Nande, ithi laa nto xa kuthiwa Qhamane Nande, le nto mos ithethwa to a couple. So ithi ke ngoku le nto uQhamane Nande involves nations. As married people, we are carriers of nations. Now, if we are carriers, if we are supposed to, as Icebo likaThixo, be carriers of nations, but here comes Umama uTyokolo ofikayo apha kwaTata uTyokolo with this quality that is cancerous. La Qhamane Nande ke ngoku uye athini ke ngoku, uyabona, iyatshabalala ke ngoku, uyabona, i-cancer is just building up. And sesathethe ke ngoku ngale slanderous woman, umama uDodo wayityebisa wayinabisa yasivezela le, because kulula ucinga into yobana siyibambile singamakhosikazi because umyeni wam, because ngamanye amaxesha ke xa sisenza ezi zinto ke ngamanye amaxesha sisingafuna ukubhaqwa ngabayeni, sisingafuna ukubhaqwa ngabayeni, siye sifune ukupretenda as if we are these characters, siyenza le nto out of pretense. And this fumaniseke ubana according to the standards of my husband, I'm ticking all the boxes. But then ke ngoku, if then marriage involves nations, le nto idibene nalo mtshato wam kwaTyokolo does not only involve mna and my husband. Uyayibona, the whole ministry of marriage ke ngoku ayipheleli apha kwaTyokolo. This, as much as ba-intsimbi, so now it's supposed to be a light to a darkness, meaning that as a representative of God in marriage, I should be modeling marriage to abaya in order ukubazula. So if I am slanderous, lendo does not only stop okanye limited to only dithi emzini wam. How is my character outside of, I am a married woman, I change, even when I'm at work, I'm still that married, saved, born again woman. How is my character even then? Because each situation as fun, a chance depending on it different circumstances in our families. A chance but among colleagues, how is my character there? Am I representing Christ? Am I? Can I be said I am living a holy life? Because I am not only living a holy life when I am among you as my sisters in Christ. I am supposed to be living a holy life in this emsebenzini. I am supposed to be living a holy life in the community ndihlala kuyo. This characteristic cancer, how is it in my neighbors? How is it emsebenzini? How is it in my own church? So lo mcimbi kaSlanderous inyani ke ezibane besiqalile ukuyidiscussa, mhlambi our thinking ibilimited into yobana okay wethu lesazi into yobana ndizohleba, I can control that into yobana ndingahleki. But ezibana ethetha umama uDodo ethetha ngento yena wayezibuza ngaphakathi into yobana if her husband is doing this, yena akayenzi lento, nezinye ke i-examples azikotileyo, ithetha laa nto endibonisa into yobana this woman eslanderous inobukraka ngaphakathi, ine-bitterness engaphakathi, efuna ke ngoku le cleansing kamoya wengcuma umudlwana ithethile into yobana uthi ukuze ubizwe as this godly woman ezawukwazi into yobana ingabi slanderous, uphile this holy life by uncedo kamoya oyingcwele. So umoya oyingcwele
who will be able into yobana asingene ngaphakathi and we allow umoya oyingcwele. Le nto lena ingase siyazi into ethi even when we are born again, sinako ukubhaqeka ekuphileni unholy. Sinaye uYesu. uYesu siyamvuma abe yinkosi nomsindisi, and then we open ourselves up for umoya oyingcwele enze into ngaphakathi, so that ubumna bufe wakha kungathethwa ngam. Into ebonakalayo kum mayibe nguYesu. Xa kuthiwa Christ-like, if I'm saying I'm a Christian, surely that Christ comes from the word Christ. How can now I am called a Christian, but andimfuzanga lo ndithathe igama lakhe? So we just have to allow, because sinayo lento, because izinto zifuneka sizithethe, sinayo lento of being self-righteous, because ndisindisiwe, but emsebenzini kubuhlungu ukuhlala nam. Apho ndimke khona kuthiwa thank God for going, because kaloku mna ndinale self-righteousness yobana ndisindisiwe. So anyone else who is not saved is a nothing. We cannot say that people who are not saved, they are nothing, because we were once at that stage of nathi basithini singasinzo, but uthando lukaYesu lazosizuza. Now sinemandate yokuzuza abaya. If we are saying that these wives are not supposed to be slanderous, it is our duty. Siqale thina sithotheke ngaphakathi, sikwazi ubana siyokrwebesha abafazi phaa bakwazi into yobana this into ethethwa yiBhayibhile siqale sibe thina siyimotivashile thina kuqala, because kaloku you cannot uthi uhamba ngapha ku-expect abantu bona bana bahambe ngapha, kodwa wena uhamba kweyicala. So injalo le nto. Very, very powerful. Uyandisikelela woman of God, xa uthetha kule nto yokuslanderous uthi singamaKristu sibhasophile uba other Christians sicinga ntoni ngathi. Umyeni wam namanye amakholwa athi but uba ngaba sinokuya kuhlala khona kwicommunity bathini. Ndifuna ukuyizisa ke bangcwele indaba yegossip yeslandering, ngoba ukhona igossip Nkosi yam ikhona into yobana igossip ingabe outright. Of course. Amen. You are not an outright gossiper. Xa ndigosipha ngetiming mhlawumbi andiziqondi kangangokuba isispiriting into yegossiping uyakwazi ungaziqondi. Mna ndizawuza apha kuwe mamtyekolo, heyi mfazi andikho right, bendikunye nomama uDodo benetshabusi yomntu abo yintoni slender and as usayithethela nto umama wabhanya usithi ubukunye nomama uDodo, so uyizisa kumlelo, and le nto this demon ifumaniseka ubana heyi seyise umntu akasaziva imnxibile ngaphakathi, because uzawuza le nto uyiguquza icamouflage le ngohlobo lobana let us pray naye, and nam ungekabi detailed I want to know bana intoni le ndithandaza. I want specifics, but and before we pray sizaqala ke sihlake thina ayizuphela kulaa point yobana this is what is happening to us. Sizaqala sizenze two opinions, so that okay we've heard God, and then umkakwakho nam ndothandaza with another sister in Christ. Spread le ndaba sizimele nguKristu. Iyayiva siyothandaza. Amen. Ngelinye ixesha ufumaniseka uba we gossip with our husbands. Ungangagosiphi nabanye abantu, ungangagosiphi abekuhlaleni, ungangagosiphi ecaweni, but ube nalaa nto yobana heyi hayi andikwazi yini nam andinokwazi.
uyabonisa usisa ine-position into yoba makahlomele izinto ezingamfuneki. So le nto yokuslenderness it means xa ungengumntu oslenderness, because ndike ndaveza into ethi sharing harmful information, whether it is true or it is false. It means also the older women must have the capacity yokugcina isifuba. Amen. Iindaba zabantu uba ngabandisile kuwe ndizokuchaza imbilini yam, it must be between you and God. Nyani, you cannot run away. Ezinye izinto abantu abaza nazo kuthi ufumanisa kwa you don't have the experience yale nto aza nayo. Cha iba khona la sathana uza smart ngosinto bana yo hayi andinokwazi ukuyigcina kum noko uma kubani kudala etshatini inoba yena ulamava. Irongo batho. It is wrong. It is wrong. Ngoba la moya ingcwele ukhoyo kumamudlo. Ukhona la and moya ingcwele umdala unawo amava. Ikhona i-gift of the spirit ekuthiwa i-knowledge, Spirit of knowledge. Yes. uba uyakwazi laa nto leyana sasiba nayo laa nto yoba ukubonela ungayazi uba uncedwa moya engcwele uthi ungatshatanga ube nobulumko bo-advise abantu abatshatileyo uthi umncinci ukwazi ukuhlala nabantu abadala. It is like that even with i-matters of life. Izawuza inkosikazi inengxaki yokuba zange udilishane nayo. But uba ngabe uyakwazi ukuzinza i-prayer instead of ukugqitha, uthixo uyakunika ii-weapons. Uyakunika ii-weapons. Masingayityisi odwa masingayityi kusoda sikhona isikhukukazi. Komandla umamela yazi nithethiswa ngumoya onenika amava. Enyanisweni ndingathi mna to be silenda is the spirit. That is why babesithi masingabonakali ukuthetha kakubi phakathi kwethu nabanye abantu. Laa nto ethi ufumanise into yoba ulwimi likhona lechaza phaya eBhayibhileni into yoba lincinci kodwa can destroy a nation. Yiyo loo nto oomama bakho mabangabi nalo lwimi. Tsho njalo ngesiXhosa masilena mabangabi nalo lwimi because ulwimi luyaphixanisa. Ulwimi lichitha imitshato. Ufumanise uba uzawuza kumfafa ungumama omncinci uzoxela ingxaki yakho kumntu ongumama omdala. Mna nalo ndiyisasaza ndiphuma ngayo ikofu yengxaki yakho ndihambe ndisithi umbone nje mhle kodwa kweyisithi kuyenzeka kwafafa. Uyayiva ne? Ayathi yanto uyachitha. Yiyo lento ingafunekanga ke ngoku being a godly wife omdala into yobuhambe wena uthetha ngabanye abantu. Secondly, ufumanise apha ekuxokeni ke ngoku apha ekuhambeni ukugosipha kuba khona nokuthetha ubuxoki. Yes, because awusoze ugosipha uthetha inyani yodwa. Ubone izibhayisi umane ufakelele uthi ndiyibonile kodwa noma nangatshongo kodwa ndiyibonile into ethi uba inobuyahamba kanje uyispayisile. So ayonto yamkelekileyo ke bazalwana ndiyifunda phaya ndicela nje sifundeni phaya kwi-Ephesians chapter 4 verse 25. Ithi phaa, therefore put away lying, speaking the truth, each one to be his neighbor, because we are members of one body. So how can into yoba mna ndithethe ngumama Magwanya umama uNtshokolo kodwa sisemzimeni uyeva ithi put away lying, speaking the truth as it is. Whereas kwandeke into yoba into yokuthetha inyani apha kuthi sikhule ngoStephen ungumntwana ukufunda ukuxoka phaya ekhaya. Uzamva umzali esithi hayi uzumxela uneighbor lwandikho mhlawumbe kuzo omnye uneighbor uza apha kwakho ucela uba ndikho uzifanele kwaMerika. What are you teaching laa mntana? Ekwazi laa mntana uba ukhona. Uyayiqonda into yoba uyaxoka kulaa mntana and laa mntana umnika iphi information to neighbor lwawa.
uyayibona so laa nto yokuxoka umntu ukhula nayo azacinga uba isinormalize ithi beyinowunalapha kuthi ululuthi hayi mamhlobo ndiselapha kanti uyazazi phaya uthi hayi umyeni wathi kanti uyayazi into yoba hayi uyayibona so ininzi into yokuxoka ifuna ingcambu ifuna ukhutshwa apha kuthi even singoomama bakhulu laa nto ethi ibhayibhile isixelela qho into yoba uyise wamaxoki usathana so thina uba sithanda uKristu sizi-godly wives so funeke ke ngoku thina sibe ngabantu abathanda inyaniso singabi ngabantu abaxokayo singabambi sihambisa iindaba amen ikhona nenye ivesi lapha ke ngusihlele phambi ezantsi kwakho usame chapter ka-Ephesians chapter 4 verse 29 ndiyathanda simane singifela kwiscripture so that le nto esiyithethayo into yoba kahle kahle uthixo nyani akangufuni ubusilenda uthi apha no foul language should come from your mouth but only what is good for building up and someone in need so that it gives grace to those who hear so uyithi ke ngokulaa nto ethi ilanguage yakho uma uyithethe mayakhe ungumama omkhulu ungumama omkhulu apho ukhona nje wena umntu makafumane amava makafumane ukwakheka uba ke ndayamamhlobo something enza andizuphuma nokuxoka andizuphuma nokuhleba andizuphuma uyayibona le nto but ndiyazi uba ke ndaya kuye something ezayakha ephilileyo so sibizelwe loo nto singomama bakhulu into yoba let us build others with the knowledge of truth. Amen. Jesus. Siyabulela kakhulu. Xa siqhubekeka ke ngoku esi scripture sizothetha about iwine, not being addicted to wine. Manini ke wena mhlawumbi le genge esiyiyo izawuqhankqalaza masinike wena. Ndinombuzo ukuthi kutheni ukuthi oomama mabangaseli? Iveza into yoba oomama bamngela besela njengosela nangoku. But why ke kuthiwa it's supposed to be avoided being an older woman into yoba ungaseli? Ndine-points ke apha endizibhalileyo ethi when you drink you are not of yourself oqala awuzuzazi xa uselayo because ukusela kukunka urhuthula ingqondo. Okwesibini, do not have a full control of your mind and the body and the senses. Awukwazi uzicontrola anyway nabani na ufika kuthini na emzimbeni wakho because usele. Okwesithathu iveza into yoba you cannot pray xa ungumntu onxibileyo kanti ungumama nje funeke kuthini uthandazile. So utywala bumenza umuntu abe kwenye state of being not in a normal human nature. Sisusa ubuwena bakho but apha into evizama uku-emphasize into yoba oomama bakhulu mababe in sober senses in order to teach oomama abancinci ne so laa nto ethi utywala ke ngoku uzamtitsha kanjani because uzawuba neempembezelo zotywala awuzukwazi ukuthi kuphilwa njani emtshatweni because unxilile instead uzawugxeka kwalo mtshato uthi ukwazi nje sitsho umlilo apha mntana uhlalele nam ndaphathwa ngolu hlobo emtshatweni uyayiva awuzukhuthaza awuzuba namazwi akhuthazayo emtshatweni so utywala bunento obuyenzayo obungafunekiyo ezimpilweni zethu. Amen. Phaa kwiscripture Ephesians chapter 5 verse 18 uthi and do not get drunk with wine which lead to reckless life but be filled by the Spirit. Uyayibona into yoba le nto iwine ayifunwa lilizwi kaThixo because sidalelwe ngoba masigcwaliswe moya ozasinikeza those fruit of the Spirit sikwazi ukuphila. Nawe xa usele wena
uyebona zidibani opposite xa usele ayidibani nento kamoya to be filled with the spirit. Yeah. Amen. I love this. Ndiyavuya manga uba ufakile esi scripture sokuqala uba do not be drunk with wine but with the Holy Spirit. Asozoyibalekela into yobana in-nature yamakhoba esinabo we are very argumentative. Yeah. Sizi-debaters. Yeah. Omnye umuntu uzathi xa ityhila esi scripture athi ayithi masingaseli. Ayithi masingaseli ithi we must not be addicted Yes. okanye be drunk. Ndiyayifuna ukuyivelela loo nto kwangcile into yobana ngokuye njengokutshilo umntasi ngokuye umoya engcwele esebenza kuwe kum ndilikholwa ndisela ndingangabi convicted kwelizizwe omnye umntu abe umoya engcwele esithi I don't want you to drink. It is also about self-control. Yeah. Yeah. It is also about self-control. Ngoba uzawuthi umntu I just want to forget. Uba le nto kuthiwa mental health isishana nayo kwexesha I just want to forget. Ukumsebenzi namanye nje amakhosikazi ayasela ndizawuthi nje ndonqena ubafani kusela ndingaseli. There are so many ways abantu abangazithethelela ngayo ngento yokusela. Kum umoya engcwele ngabe kanti sithi don't drink. Komnye umuntu ebe esithi don't drink to get drunk. Whatever the case may be. Is self-control. Yabona xa usithi oomama kakhulu bazasifundisa ntoni bephantsi kwempembelelo because let's not run away from it. Alcohol has a spirit. Yes. Yeah. Leyo into ndicela sibe senyangeni Yeah. siKristu. Alcohol has a spirit. If you are going to minister the word of God with a spirit that is not of God, equally as it. Asidibani. Yeah. Ulaa nto ithethayo mama usithi into yobana uzawuthi ilizwi lisithi teach the young wives to love their husbands. Ube usithi mntanam sifundise ukuzithanda. That is contrary to the word of God. Yeah. Hey. Because kaloku phantsi kwempembelelo Yeah. uyanyaka I just put you. I Put yourself first. Yeah, put yourself first. Yeah. You see? Uzosaba ngemtshatweni, you have to be selfish. Why in the word of God does it say that? Yay. Yeah. Why? Why in the word of God does it say that? Ibe lithi iBhayibhile masi Die to self. Not in the great. Die to self, sacrifice. Yes. Eat our bodies. Let's leave it to God as a living sacrifice. Amen. Amen. Yela kukhanyela yiloo nto mother because into ebanga lobana bayathanda ukusikweka abantu belizwe. We know into yobana as basincokola ingabona abantu bakwazi ukudwida ikholwa eli-left and eli-right. They will be debate about what you are saying. But we have to ndifuna ukubeka isitampu. Yes. The scripture it might not say son of Sam, but be aware that you are not of sound mind. Then you are under the spirit. Yeah. And now ukuthi wena Zinhle ithi iBhayibhile we are not of ourselves. Asingobethu. Now if imizimba yethu tempile kaKristu. Now xa uselayo awungcolisi le tempile. Ungcolisa le tempile ehlala umoya oyingcwele. Now it is very important into yoba xa ngaba uyasela usela ngowuphi umzimba. Ngoba umzimba wakho is no longer yourself. Yeah. Ayingowakho. This is the temple Yeah. of God. Yeah. It present your bodies as a living sacrifice. So ngokaThixo ngokamoya awungeni ndaweni emzimbeni wakho. Just one point as well, uthetha Magwenya uthetha ubana sometimes umuntu uzawuthi I'm drinking this alcohol because I want to numb the pain. Yeah. Abe umuntu elikholwa, meaning that for a lack of a better word, you can say in a twisted way, we are kind of replacing umoya oyingcwele Yeah. with the spirit
esingekho godly, because if I am saying I have these challenges and these things that need numbing, that is the job of the Holy Spirit. Yes. Yeah. How can now I take something again that is not godly, go by the city, I want, and this thing, alcohol, I believe that it's a temporary thing. But if we are true, this is the as a wife, this is the that is a permanent solution, because if I numb this pain, alcohol, tomorrow that pain is still there. True. But because of fruit of the Spirit, I get joy. Joy comes from inside. Joy is not necessarily happiness. Because happiness is something that comes from outside. I'm happy that ABC is happening. The reaction. Yes, the reaction. But joy, in the midst of everything that I am going through, in the midst of everything that you are going through, but there is joy unspeakable. Amen. You don't have no joy unspeakable. It is Holy Spirit, not alcohol. Amen. The joy. Amen. I would say, time once again, I get testimonies now. That's good. Because done in low position of being a wife who was getting drunk because of a number, the pain inside. Because the overwhelmed the overwhelmed by being a stay-at-home mother, and na helper and na and it was too much on both of us. It took a strain on both of us. And I would numb Lola the alcohol now and then. This is I don't drink always. It's just this time. It's just this time. Occasional drinker. And I am aligning my life with God. I am aligning my life with God. But what do you mean you are aligning your life with God? But more man has all reside inside of you. Until I came to a point whereby I said, no man, there is something wrong with this alcohol. And when the man in the city, I eat it by the don't get drunk, but drink. The man is dying, I drink one glass I don't get drunk. Wine. It's one glass. That glass is inviting the evil spirit, the demonic spirit. Immediately ufaka la glass wena ngaphakathi already la moya says introducing ke ngoku back into your life ukuba uzobanga and xa ebanga utshintsha character ayisenguwe if ungumuntu o reserved uzibona uba ngumuntu oqhafuqhafu othethayo whatever. That is not true. That is the spirit in you owenza la moya uthi hayi mina ndifuna ukurelaxa ndiske ndatense. Why do you want another spirit to take over in an ungodly manner? Until I got to introduce, I got to invite that I think send him every 3 months, every 4 months or whatever. But in the there is a spirit that is tying me back to this. So la moya until la moya invite the Holy Spirit inside of you. Be baptism, your Holy Spirit should be daily. Not weekly, not monthly, not it should be daily. Our ones overcome as music because they are generational. Family bloodline both our families are trying to put on the manila when now Jack Babs to sell and glassy.
but you see, it's a generational curse, this thing. So you are inviting it and you're passing it through to your son, you're passing it through to your daughter. So I come to a point whereby I said, Amen. it will not go further. Because if it goes further, not in the trouble. So if I overcome for my children, if I to overcome that spirit, can I do it for my children? Can I be not selfish enough? I'm just enjoying my life. It means there is a need in the body of Christ. Levels. Eating, the older women must be teachers of all things. Teaching, it means teachers of all things. Of things. Yes. Teach what is good. Yes. Yeah. So meaning that equally teaching of not so good things. Yeah. Teaching of bad things. Here in the Bible to specify that this woman must be a teacher of good things. Good things equals godly things. Yeah. So when you are this woman, because you are a teacher. Sure. A teacher say you're a teacher of the things of God. Teacher, teaching has an impact. That is why apparently we have so many professions, because it comes from teaching. Zonke ezi zinto sizazi noba ukwa accounting noba ukwa HR noba ukwa ipina ifield bekuqale wateachwa waproduceka ezi zinto, meaning that ke ngoku lena ke ngoku i-title that is being given to this woman is a title ke ngoku that even if this woman can stand in front of God, zininzi izinto uThixo that can ask this woman, because the teaching spreads. Ndikhumbula into yokubana there is a couple of men of God that had to come back to the people with social media and say, I am sorry. Yonke lanto bendiniteacher yona kule ministry yam for the past 20 years was incorrect. Some of those people that have been taught are dead. And sebehambe nala teaching. So kubalulekile to be sober minded. Kubalulekile to be spirit filled. How this woman a teacher. Kubalulekile to enjoy and love the subject matter. Le uyiteacher. Siyakhumbula nathi umzekelo nami, I've got a couple of teachers and iqonda into yobana noma la subject ithile khona le subject was not doing so well kuyo, and there are a couple of subjects that I did well kuzo, and ke ngoku xa kunohlala ke ngoku ndibeke ke ngoku ndicinge back of bana those teachers, not to say the blame is entirely on the teacher, but there is some form of responsibility, if not most, that is on the teacher. Because if a teacher enjoys the subject matter I teach, I believe lendo I teach, kulula ke ngoku ukuyiti ayikhuphele omnye, because i-teaching okokuqala uyamodelisha xa uteacher, because ukuteacher kuyasuka ka level ba uzoma eklasini ube echitha kwebhodi nechophe ubhale. Just the way you carry yourself is teaching somebody. The way you talk is teaching somebody. Ikhona mose kanti ufumaniseke into yoba ufumaniseke ubana andikafiki kule level, kodwa because ndiyambona umama ubani wenza ngohlobo
because ngiyambona usisibane wenza ngolu hlobo ingaske nami kude kube khona nejoke abantu kade yenza athi umuntu xa ndimdala ndifuna uba ngubani okanye ndifundele uba ngubani. That is an impact of somebody. Yeah. Uyashumayela ngehambo yakho. Yes. So le woman ke ngoku kuthethwa ngayo of these good things, because when into isenziwa ngumama uDlomo okudala ehamba way before ndihambe mina le ndlela, I can think into yobana it is good because ndibone isenziwa baninzi umzekelo. We are not crushing anything. Baninzi abazalwane umzekelo abaye balimala endleleni, balibazwa into endleleni, babone abakhulu kubo bengenzi kakuhle. Ucinge into yobana la umzekelo ubone mhlambi your leader ingenzi kakuhle, ubone your leader ixexeza isindisiwe, uqonde into yobana if this powerful man of God, this powerful woman of God can do it, that means it's not so bad. Yiyo le nto konke iBhayibhile isithi be a teacher of good things. Because uThixo uye wayeyazi kuba engumazi wezinto zonke into yobana sometimes ndingangayazi mna okanye ndingangazazi mna intentionally I'm teaching you, but by virtue of bana ikhona le nto uyibonileyo okanye nami ikhona le nto ndiyibonileyo, so I'm learning ndiqonde into yobana okay ndifundile kwa mdlungu phana ase aquduze umdlungu sendimthembile, because into ye-teaching inokuthemba nokuthembeka uyabona apha kuye. So it is important ke into yobana ke teach what is good. And sizamane bangathi we are repeating ourselves. Teaching what is good cannot come from you, cannot come from ingqondo yakho. Teaching what is good based on wisdom that comes from God. Wisdom that comes from the Holy Spirit. Then it is umoya oyingcwele lokulapha kwengaphakathi okwenzisa uzawukwazi ukohlula ubana umoya oyingcwele mos uyathetha apha kwengaphakathi ubana lena yona ungakangixelele umuntu, akangixelele lena yona is not for you, lena yona is for you. You are older mos wena, your level of maturity ipha. Then there is a baby Christian, there is a younger wife that ingekafikeleli kahle mhlambi kwi-level of kahle ide isikwazi ukuhlulela, uyabona. But uJohn, so kubalulekile indlela esihamba ngayo, kubalulekile la nto ithi yabona sizakuthi ndikhumbuza baba sasinento ethi wena uyincwadi ebhaliweyo. Yes. La nto ethi xa you present, the way you present yourself yile abantu abayifundayo. Yes. So xa ungumama omkhulu ke bafunda ntoni abantu? Qhubeleka uyayibona ezaa zinto zobana of course there's always ke i-balance kuzo zonke into esizenzayo. Uyabona kuba la nto ithi so acingela abantu abathini na do your thing to a certain extent that can be very dangerous. Funeke ubacingele because there are others ongabaziyo abafundayo kuwe, uyayibona abakha something kuwe, uyayibona Abangazibuza kuwe bathi ndikujongile mzalwane wenza kahle. Yes. Uyabona yazi esatsho esatsho uma uJojo into yobana she loves to share i-testimonies. Mna kumke is not kwi-area yomtshato but ikwi-area ye-salvation. Ndisindiswe, ndiphuma kwikhaya elisindisiweyo, nanto kwakuthiwa ke ligundwane. So there are certain things that you know ungazixelwa because you were taught. And ke ngoku phaya ekhaya zange ngihlahlwe phansi ngohlobo kuthiwa kuthiwa njeki xa usindisiwe, but you see how things are done. And then say teaching leyana already. So there are some things that I was taking ndingasindiswanga. Now ndiyahamba ke ngoku ndingasindiswanga njalo, ndiphila ukuzithandela. Ndiyafika ke ngoku entsindisweni, ndifike ngoku entsindisweni. Ukufika kwam entsindisweni ndifika ndigcwele
laa nto yasekhaya ndi-excited ke ngokubana laa nto yasekhaya ithe kanti ibinyani le nto yasekhaya and ke ngoku I'm going to prove it and indigcwalisile. Now am kule ndawo ndisindiswe kuyo uyayibona. Ngoku ezindijonga ndifumanisa into yobana there are things endizaziyo into yobana ngokwala teaching yasekhaya bezihlatywa but ndizibona apha being entertained. And then I'm in a place of confusion and okukuhle ayihlatywa ngobana ithethwa ngomlomo, ihlatywa ngoba ndijonge iyenzeka uyayibona. Ngoku ndifumanise into yobana hayi mani into yoba njengilona I'm too serious. I'm too serious. Ndithathele phezulu uyithathele phezulu and ke ngoku ne and then ukubana they are yabona I'm not going to mention because they are very sensitive. And then you go to these people that you consider as older yabona apho kule hambo hayi mama into ethile hayi wethu as long as and then nam ndangena kulo as long as uyayibona because you believe uthetha umuntu omdala kunawe and le ndlela uyihambile le ndlela uyayibona but uThixo ke eqoleni soloko kuqhubela yini noba zingade the teachings ezirongo kangakani, but I believe that when you are desperate for God and you open yourself up uba umoya oyingcwele enze le nto afuna ubana makayenze kuwo, all those false teachings, those false doctrines ziyaphuma. So ndizama ukuthi ke bangcwele to be this woman ekuthiwa apha i-older yiyo nto bendiqale ndisithi unyanzelekile athi qwa. Unyanzelekile athi qwa because it's either this woman will build or this woman will destroy. Yo. Amen. Wow. Umuntu uyahomework umama ujekodwa ababangcwele Uyitshela. uyayivela wazoyivelela kamandi xa ethetha ngetishara uthethe into ethi wena mfundi uyachaphazeleka yi-character katishara. Yes. Which is true. I-subject ndiyizisa kakhulu. I-subject bendizibasa kakhulu. It was because bendimthanda katishara. I'll be honest. Yes. Uyakwenza umntu oyithandayo le nto ayititshayo iyayiphila mos iyamsulela uqonda uba nawe uyayithanda uyayibona iba ne-impartation and then ufikelela ke ngoku njengoku-excela ufikelele ekubeni uba you actually want to impress your teacher. Omnye umntana ne-teachers pet doesn't matter but inayo relationship laa nto. So kule nto uyithethayo, what about umama udala who is wise, who is dignified, akaseli, akasiso isilenda, but akakho approaching. Njeyibona ke loo nto loo ndawo leyo zintle ivela phaya njengoba uzawuhlala levesi into yoba oomama abakhulu mabafundise to be kind. Abanakwazi ukufundisa to be kind engekho kind. Nkosi yam naye funeka abe kind because isiqhamo sikamonxeba izolinke umoya wengcwele sisiqhamo to be kind because xa ungangeneki ungulaa mntu sophisticated uvavu uzawuza njani ukuthi umapheli makwanye nanengxaki because awungeneki ungulaa mntu. That means kind mama oyimvusemvusi. Sasikhulethile kuthiwa umama wabantu bonke sisiqokelela amantshontsho. Uyayiva? Laa nto kuba khandi baningalethwa amantshontsho. Uyayiva? Sidlula nazinkukhu ke ngokazala mama. So wonke umntwana umdala nje wena ngumntana wakho. Sasikhulethile umzali
ubona umntwana phaya uyageza uyifaka iswazi noba ngophi as long umntwana futhi hamba yokucela athi ndimbethile because beseziphinde naw ufuna ubethwe ekhaya because ungumzali nakho uphutana ngokuthi vele nje ube ngumama oreserved ongenalo uncedo ube uthixo anente wathi uluncedo kaloku ube helpmate wawuhelp nje just umyeni wakho kuphela uba uncedo uthixo xa anointa ngokuncedo njengoba suited to help us help us sihelp kwiimeko zonke siyahelpa uvele ukuncedo apho sikhona nawe ke uzawunceda kanjani ngomama uclosed masivele isiqhamo sikaMama amen. Hey, bantwana iphakamile njengoba bendisitsho indaba kaThixo. Uthi umama uJehova ngathi qwa. Ngoba to be a teacher also uyivelele mntase usithi it's not only what you say. Yeah. Yabo. Si asingenile into yobana ifake kwa-approachable. U-approachable ke ngoku. It's not only what you say. Ngoba ezinye teaching moments azikho formal always. Yabo sizawuhlala sithi ngokuthetha mama undicingisa laa nto into yobana iba khona laa nto yoku-admirisha umntu. Into yo-admirisha umntu ke iqala mfani mhlawumbi uthanda isitayile sakhe asithanda isitayile sikabana utsho uku-observe ndiyamthanda nalutwana no wonder ndimthanda mani usindisiwe yeni ke ngoku utsho uyabona yena akayazi uba ujongiwe yebo mhlawumbi iyathanda ke I think with us women we must really be careful abakhona abantwana abancinci mhlawumbi abangacingi nangomtshato babona lo mama umhle unxiba kakuhle uthetha kakuhle wena ke ngoku phaa in the marketplace awuyazi ngosingenalo umntana uba uyakuthanda ngawo ukutshatshalaza umntu. What are you putting across? Because not every teaching moment is a formal moment. Because xa uhlala wena naye uyamazi ukusuka ulikholo uzokulungiselela uba andalutana kunempeni endlela yothela nabantu ntoni but izenzo zakho khawungele mamudoke kulo mba wezenzo when it comes to teaching. Ndifuna ukungena nyhani kulo wezenzo kancane because ngenabi ngumama orayithi ndingayibona ingathi hayi mina ndibona ingathi ndirayithi bangcwele kukho abantwana ke abamane bazovizitha babo basekhaya bazosivizithela ngee-holidays ii-girls ezithiwa umna 13 omna 14 ngoku bathi hayi asifuni nje umtshato unzima anana because bayabona mos abantwana even though thina singathethi singathethi nabo yabona even though sisithi hayi izinto zenzeka behind closed doors ivoices ziyoyika behind closed doors zigqithele kwamanye amagumbi yayiva so watsho ke ngoku bezile last December uthi yo hayi sonke bandiza sonke ke athi yo hayi sonke hayi sonke awuhambela sonke ndithi umsonke umntana ndinisugeza hayi sonke xa unguyela sonke ubhuti uthi jump uthi hayi ndithi sanugeza bajongile incwadi ebhandiweyo nomntana because ukhule lo mntana una-14 lo mntana ukhule sithi akafuna utshata yena uzondisikelela xa isithi yabona ndifuna umtshato ndifuna umtshato ofana nalo yabona ndiyamfuna ngokumtshato ndizamthandazela ndiyangofuna umtshato ndayijonga le nto ndathi Thixo andifuni uyithatha lightly le nto ukubani and ndandidla ngotestifya ndithi unyanam wayinento sikashawutise and ndiqombe Thixo ufune ukungena ukhe apha kumbe ukungcola
akufumana apha kum, izenzo azibone apha kum, wazithatha naye wazikhetsha zaze zakhe, yazi ispirit esingena kuye ngoku ispirit of anger. Ndatsho Thixo ndihlambulule ndincede. Ngoku as uThixo kule jeni yokuba endihlambulula endenzisa isidalwa esitsha, ndibona ngonyana wam uyandibona mos ndizisela utatakhe ngetreyi xa ndizisela ukutya idekwe itreyi ibe ntle ibe gorgeous. Akho mina endibhuda ngalo bangcwele i-consistent. So unyanam ngoku naye uzawukuthi ndimbone ekuseni wayesena 2.5 ke ngoku 2.5 or almost 3 years. Umnyana ubeke aphere andibekela amanzi ufuna uzibeka apha etreyini uyaguduzela uyenza uyasindwa uthi it's from you mami, it's for you mami. Thixo into leyo yenzayo kanti uThixo uqalile bangcwele urestorisha because of izenzo zam nandiye ndathi die to self. And then ndabona ukuba unyana wam ufunda ezintle ngoku, meaning lezi zimbi zizawuhamba zihambe zidoncuke because ezi zintle zi-consistent. Awuyenzi xa kwimude right, awuyenzi xa evise kamnandi uhusband ukuthi ayenzandisela ngetreyi ke ngoku, awumhlambeza nyawo just because ebevise kamandi wakupha something okanye wakuphathela ipresent okanye wathetha kamnandi kangcwele. Ngoku okusithi hayi undirarhamele ke namhlanje uyagoba phaa xa isithi umayengcola ngohlambeza nyawo uze nebheyisini yakhe yokuhlamba inyawo umhlamba inyawo, because kutsho umayengcwele awuzenzeli le yayikonzo kangcwele, uzenze uyenziswa when you die to self. And when just because uzicingela uba hayi lo uqhafuqhafu asoze ndenze loo nto mna indoda engandenzeli i-A, B and C, kanti laa myeni the minute you submit ngela hlobo umhlambe ezanyawo ukhe wathi omnye unkosikazi kum ude athi umyeni ke ndiyayazi nkam ikhona le nto ifuna kuThixo, ndiyakusikelela kuThixo akunike. Jesus, sithi thina siyenziswa ngumoya ngcwele, asiyazi noba it's for what. Asiyazi noba it's for what. uThixo unento yokuba avele athi xa ezawundenzisa into athi xa uhlambeza nyawo thoba isidima sakho phaa phambi kwalaa ndoda uzibonakalisa ukuba akekho omnye umuntu ozothi wena hayi wena uyazikhukumalisa above this man. There is only Jesus above this man. There is only God above this man. No one else. Kwanto ozothi wena hayi kwenza ukhukumale ngaphakathi. Uthi uThixo ngokugoba phambi kwezanyawo before uhambe uyothandaza kulaa. And I don't know why God would make me do that. And ndiyenze in submission. Kanti laa nto is uThixo blessing me through that husband. Nandizoyiva ngomunkosikazi eyithethe. Izenzo bangcwele, izenzo zethu ezintle zifundisa nabanye abantu. Xa sizawuthi namhlanje sithetha ngento yokuhlamba inyawo, omnye umntu abesithi asoze ndikuhlamba inyawo engandiniki nemali engandondli nokundondla, mhlawumbi nokumhlamba kwakho ezanyawo kuzawutsho kubekho isaladi uThixo azayizisa ngalaa myeni, kuzawutsho kubekho into uThixo ayenzayo kulaa myeni ayiguqulayo, because uyathetha kulaa mzimba, umzimba wakho umzimba womnina. Awugobe phaa uyathetha phaya kulaa mzimba, into oyithethayo mayakhe it should be good things eziphume emlonyeni wakho. Xa uthetha into ezigudi uThixo ubona nalaa ntliziyo of submission, laa ntliziyo yokuthi Thixo ndenze met wrong me over, met let me die consistently. Ibe yinto consistent bangcwele. Ndike ndabona the other day intombi yam ndiyabalisela kuthiwa before bayolala ndibabeka izandla bonke bathandazele, nabo abadala ke bakhe bathi hayi nathi sicela ubeka izandla. So ndibone intombi yam ke una 1 year 11 months uGel, ndiva ke ngokuba hayi uGel ibingumuntu ebehamba ibeka izandla ndingekabuyi, because ndiye ndisixa ndibuyile noma balele ndibuya ndiqale umnyango ubeka izandla. IbinguGel ke ngoku 1 year 11 months obeka izandla, kuthiwa uvele wathi abacimele
Letitithi ngazo ebangcwele namhlanje waphinde wandisikelela ndayibona ngezam angawamamehlo intombi yam bethuna before baphume emotweni ke abantwana xa ndibadropha ndibabeka izandla nanko ngoku ngulumntu wokuqala andikabeki nesandla ngugel umntu wokuqala obeka obhuti bakhe izandla esokuthi Thixo wami ufunda izinto ezinhle Thixo ndiyabulela ngokuba undiguqule ndibe sisidalwa esitsha uzawutsho kuphume izinto ezinhle ezinokontshwa ezizawuthi na ujongile zikuvuyise ngaphakathi because it's not by my own mind but anombeka noba horrible ingathi horrible so nice. It was more than horrible state so and what God did up until now is a sort of miracle on its own. Uthixo esibonakalisa ukuba xa uzinike uyakwazi ukuguqula. Amen. Uyakwazi ukuguqula le uyenzayo le ikotshwayo bangcwele. Le ikotshwayo athi ke omnye umntana abantwana i-cousins zabo ezisihlolo zovisitor athi yosoni ndaphupha kakubi izolo ndaphupha kakubi bathoni ndavuka ndathi moya oyingcwele ndiyakuinvayitha moya oyingcwele yintoni le ndiyiphuphayo ndilwele Yesu ndilantuka esogqibathi hayi ke sonci ndabethe ezika-Andrew ke sonci ngoopopaye ndibadlala apha endlini bayathandaza bashare iskiri chabathini athi ndathi greater is he that is in me than the one that is in the world that I have power to stir trample on scorpions and uziva bangcwele kopopaye these scriptures uziva kopopaye if lifestyle yam ibingugqomgqom okokoko endlini ebezawufunda ukufayitha spiritual njani mna ndingamfundisi mhlawumbi akaboni ngibona ndingcola mna akandivi ukuba ndifight spirits kanti kwabapopaye uyabona ukuba nankumoya omdaka uyangena waphakama u-Andrew nanku-Andrew uyathandaza ke ngoku nanku lo moya omdaka uzama ukongamela u-Andrew nanku-Andrew uyaribuka ngescripture uyaribuka ngeprayer ngescripture so ebezawuyibona nini loo nto umntwana if mna I did not model it uye ayibone through me modeling it through action not just ukuthetha nje. Amen. Iphakamile apha wena mabudodo uyayibuyisa ingqondo yami because le nto ithi most older women apho siyakhona they are supposed to teach the younger wives but ngolu hlobo utsho ngalo into yobana every moment is an opportunity and ke ngoku even endlini who you are at home uke kuba khona mani laa nto into yobana xa usempozweni uvutsha uve mhlawumbi umyeni wakho eqhula esithi hayi ngakaba uqonda ubana ikhona i-contrast kulo mntu ebem-observa hayi ecaweni nasendlini ngoba ngelinye ixesha mhlawumbi njengokulikholwa wena mamododo phaa endlini kukhona abantu abangakholwayo okanye umyeni akakholwa but le ndlela uyiphilayo mayibe yindlela emzuzayo apha endlini. The church starts at home and ngenye into efuneka izinze kuthi into yobana asizovutha koyangwayo sisivuthe izinto zesimbane apha endlini. I cannot take every moment to preach ndifundisa abantwana babantu kanti my own daughter akanayo ile-access yeli lizwi amanye abantwana abanayo i-access. Uye wathi mamdodo mamujekolo apha ethetheni uba uthe ukholwa kwakhe wafumaniseka uba kwezi surroundings akuzo laa nto ayifunda ngokwabo ayenziwa kubekho bendirhalela ukuyinika-ke umamujemba uzawufika angene ayenziwa laa nto into yobana kubekho i-special tolerance for certain things in the church environment okanye naphi na i-believers esangena sisithi apha kule ntlobo yethu umama uNtshekolo uye waveza mamam sangena
into yobana growing up eselibhungwana there are things wazifunda oba strict lelizwe phakokwakho. Okay. But now coming into ke ngoku the church environment, the big world, afumaniseke into yobana aba bantu bangomama abakhulu according to inkolo abenzi kakuhle. Xa eza ukrwetha umama athi ewe wethu umntanami as long as which is ke ngoku okaku compromise. Ndiyabawela uke uthi kuloo nto uzayongeza uyivelele into ye-compromise kule nto of being good teachers. Hey, nkosikazi, ndimamele ubhekisa apha i-testimony yakhe so powerful. And ihamba ingene ebantwaneni. Le athe phaa uDidas umama khona bafundise oomama abancinci ukuthanda abantwana babo. Lesi sezawungena kuyo uyithashile uba niyayiva. And thina sicinga umthanda umntana ukumthengela eza tablets ezazinto but uyayiva le Yes. iphilile inamandla. Yes. Ndingene kwinto ne-teaching. Hey nkosi yam, ndifumanisa uba umfazi lo kahle kahle ufaniswa nomoya Yeah. okanye une-responsibilities ezikamoyingcwele. Uyaqonda uba kuthiwa sizi-helpers. Umoyingcwele ihelp, umoyingcwele i-teacher, nathi kuthiwe masititshe. Jesus. Uyayibona uba uThixo akasehlukanisi tu ngokufana nomoyingcwele. Iyenze le nto into yoba nkosi yam ijikeleza okanye irevolva phaya kwezaa ziqhamo zikamoyingcwele into yoba mazibonakaliswe kuwe wena uyi-older women. Because into engathi uva bethetha banathi sasinento ithi sasinengoma sithi wena uyincwadi ibhaliweyo. So uyincwadi ngokwakho. Umama uHlomo ubhaliwe, umama Magwenya ubhaliwe, umama Ntshokolo ubhaliwe, umama uNdoda ubhaliwe. And it's not only by talking kuphela, because sifumanise abantu abaninzi bayakwazi uyithetha into bengayiphili. Compromise. Umntu akwazi ukuthetha ilizwi and ulive uba liyakusikelela okanye liyakurebukha okanye likwenza into yoba ngala straight but ufumanisa uba ayenzi uyacompromise. So siphila kumaxesha anjalo ufumanisa uba abantu ilizwi eli balithatha for granted okanye yeyona nto iBhayibhile esithi not all of us to be the teachers of the word. Because we will be charged strictly. You see, so laa nto ithi ingase sibe very much conscious kwi-status uThixo sinike kuso singoomama abakhulu, because sinikezwe the responsibility kamoyingcwele into yoba aba mama abancinci mabathi xa besijonga babubone ubuThixo bukaThixo okanye basibone isidima sikaThixo. I-character ye-teaching, it goes a long way. Enyanisweni laa nto ethi ungazivezi mhle phambi kwabantu. Yimpilo mayiphilise lifestyle, because xa utitshayo uya-impact. So kuba ngaba into oyiphila uyavakala okanye ifika ibhawunse ingabi namandla, but xa uyiphila le nto oyititshayo ifike phaa ibe namandla. Nabafazi abathe atransformeke. So sibizele le nto yokuba sibe sihambe siyiphile le nto and then emva koko ngokutitsha kwethu ngokwenza kwethu kube ne-impact abanye amakhosikazi amancinci. Esathetha uBabes akaphethetha ubungqina bakhe, uyazi uba uyawandithi recall nam back into yoba enyanisweni senziwe uThixo. It is not by might, it is not by power, it's only by the Spirit of the Lord. I-character ne-background okanye ne-upbringing iku-affectile in such a way waphuma ungulo mntu unguye. Waze wacinga uba i-lifestyle oyiphilayo it is
like this. Yeah, yeah, But ngoku apha siyatransforma. yes. Yabona ukuba namsindo ndandintona ndathi nayo fumanisa ndinamntu kahle exethethe uba wenza into erongo, why am I doing this ngesinto? So ufumanisa uba laa nto isuka from the anger bendikhule ndinayo. So ngokuya uzifaka ezweni kaThixo okanye ngokuyiprakthiza le nto uThixo yaba yiyo uyatransformeka. Nimbona uba mhlawumbi masalungele uba siyageza ndizuze akasalunga umhlobo bebeyathetha wenzile. Otherwise umamhlobo ngoku yayingamhlobo uzambona umamhlobo qha umntu wenzile. Ndiyakulaa nto ithethwa ngulo uba ndiyakungqina transformation eyenziwa ngumongcwele emfazini. And efuna ke ngoku wena mfazi, it depends because umongcwele akazityhali. Yeah. Dependa kwinto yoba umalawa kangakanani akwenze. Ungumama omdala, ungumama omncinci. Kodwa aba specifically oomama abakhulu, they cannot baba-present ilife engeyiyo bengamfumananga umongcwele abasebenza baqoshe. Kuyofuneke kwalapha kusiqalise uqobeko ukuthi sixa sithi mntanam die to self bendisazi uba nam I'm dying to self. Xa sithi hlambani inyanga kuqola uba nawe uyazihlanza ungatsho nje. Amen. Sisibizele loo nto kwenzeni. iBhayibhile iphinde doers of the word. Abantu ke bayayicompromise ilizwi limnandi apha bayalazi from Genesis to Revelation aliculiswa but balicompromise abaninzi. Kanti uThixo ubheke ntoni ukwenza ngothu. Amen. Yeah, it's sensitive. Uma we compromise. Ngoba yonke into iyathetheleleka. Yonke into iyathetheleleka. And uba ngaba ustable or disobedient, rebellious, usayikhangela into indlela oyithethelela ngayo. So yeah, elizwi lizawusikelela lo muntu uvuma ukusetyenziswa. Yeah. Because I won't lie, as far as I'm taking notes. I'm taking notes here and there. Wow. Amen. Wow. What a powerful conversation we have just had. Asingqinanga ivesi. Sizakuyiphinda sigqibezele singene ngokukhuluma womama. Iphakamile inkonzo into yobana umama omdala makakazigadi angabi sisilendana. Angazinikeli etshwaleni. Kwezi addictions zikhoyo. And abe aware that by virtue of being a Christian and abe mdala neminyaka siyayinceda, but even the younger one, you must be mindful that you are a teacher. Yeah. Whether you have chosen to be one or not. Ngoba not zonke, as we have said, not zonke teaching moments izawuba moments where you are standing on a podium manyelwe okanye uhleli nomuntu this way, but ngendlela ophila ngayo iye powerful. Bendizawucela ke makhosikazi ngoncedo lwenkosi into yobana xa sivala le episode sithandaze isonke, because kunokwenzeka phayana endlini ukhona umama omdala ubandakanyekayo kwezi zinto, usenayo i-challenge yoba sisilendana ebengaziqondi. Kusenoba khona ukhona umama whether young or old, ngenxa yezimo akuzo akanayo older wife enokumfundisa. So uthembele ekunambeni kunamakhoba awagushileyo because isimo asinyanyezeleki. Ndicela sisolule isandla wonke umuntu ovayo senze umthandazo ngazo zonke ezi because siphila kwixesha lelokana ziyazi-affect. Ndicela soluleni isandla sithandazele. Father, Father, we thank you for this. Wow.
abantwana bakho kwinkonzo yomtshato bancede somandla babe negodly character of Christ in the name of Jesus. Father, you are wonderful. Take control each and every unkosikazi ngamnye Jehova wakho ncede bawo umoya wakho engcwele uzabhideke egameni lenkosi Yesu. Amen. We pray that this word and that it transforms your life and you are never the same again. Please make sure to join us next time on our episode as we talk about the young wife. Be blessed. Amen. Married for life. Married for life.